Assalamualaikum. Kita jumpa lagi dengan saya. Hari ini tanggal 25 bulan 6 tahun 2023 ya, teman-teman. Hari ini saya sama keluarga majikan jalan-jalan ke Penghu. Dan ini berangkat dari rumah ke airport Taipei Songshan. Hampir sampai nih, teman-teman. Kita berangkat diantar jemput sama itu, apa itu namanya ya, ikut tur itu loh, itu namanya orang, ada orangnya itu apa ya, pokoknya itulah. Nah, sekarang kita sudah sampai, teman-teman. Sampai airport Taipei, check in. Di sini kita nunggu check in. Sudah kumpul semua keluarga majikan, ada 13 orang. Dan ini kita sudah ada di dalam nunggu pesawat, nunggu buka ya, kita masuk. Ini ke sini Penghu, kita menuju ke sini naik pesawat 1 jam ya, dari Taipei ke Penghu ini. Kira-kira dari Jakarta ke Surabaya ya, perkiraan kurang lebih. Dan saya menunggu ada orang yang mendorong pasien saya. Enak ya naik pesawat ini, saya tidak usah mendorong pasien. Turun dan masuk itu yang dorong pegawainya airport. Saya cuma ngikuti dari belakang. Dan kita sudah sampai di dalam pesawat, tinggal terbang. Berangkat pesawatnya. Selamat tinggal Taipei. Kita menuju ke Penghu. Thank you.
dan kita mulai turun. Kelihatan ini Laut Penghu. Ini lautnya, pulau-pulau sudah sampai. Sudah sampai, dan ini ngaku nunggu pegawai airport, ya. Ini bapaknya, ini mendorong nenek saya. Ini jadi keluar masuk dari airport itu, saya ada yang dorong, ya. Saya cuma ngikutin dari belakang terus. Ini tak nanti didorong sampai keluar itu apa airport. Saya nunggu di sini, duduk di sini nunggu mereka keluar, ya. Mereka ambil koper. Ini pasien saya, teman-teman. Jadi dia itu kalau kecapean itu marah-marah, ngambek gitu, tapi enggak marah, enggak bilang, enggak ada suaranya, ya, ngambek. Dan ini kita dijemput sama mobil mau ke hotel, mau ke penginapan dulu istirahat, terus nanti makan malam.这个导游已经被很久了，被的很辛苦，游也被越长，刚刚差点打断，我就忘了，就忘了。好了，那目前呢，这个地方叫做澎湖的机场，澎湖的机场。以前呢，我们叫做马公机场，那现在为什么看到这么多的车呢？现在呢，只要有车就可以当做接驳的用具了，因为这个小地方只要会讲话就可以当导游了，因为这个是大旺季，不好意思，大旺季。那都冲着什么来？看一下左手边。 就是我们的花火节，从4月20到6月29，每个礼拜一的礼拜一和礼拜四，有这样的花火节的活动，再加上跟迪士尼100周年的活动，所以呢，总共有700架的无人机，700架无人机。因为呢，目前在20场里面呢，放的几率只有一半。为什么会这样子呢？第一个，因为只要下雨的时候，只要下雨。 它就没有办法释放，因为它不是防水的，是防水。第二个，只要风大，它就没有办法控制，所以这两个因素呢，造成了澎湖的无人机的释放，大概只有一半的几率左右，所以大家都冲着那6月29就闭幕了。那看一下右手边，这是我们的军用机场，F1 啦，军用机场，最近都很忙，经常都在起降，都在起降来。 被打仗了，因为呢，他们都到迁入到24海里，所以的话，这里就升空，这个地方，所以台湾学校的小学里面2666所里面，我们学生人数最多的是新北的秀朗国小，那最少的在哪里的？就在澎湖，只有两个学生，所以呢，他那边现在最近呢，一些企业人士在推出，当地人了。 只要移民到那地方，让你免费的吃跟住了，好吧？你的姐夫就是湖景人，对对对对对对对，翁校长是湖景人，那可能准备可能会废校了，准备过去，那是可以，我们回来这个地方，澎湖观光局澎湖国家风景区管理处的游客中心，澎湖游客中心。那我这样介绍会不会太快啊？听得懂？再去吃饭。 慢慢呢，往我们这个岛呢，就是澎湖的本岛，它是由马公市，刚刚呢，我们下飞机的地方呢叫湖西乡，形成了我们澎湖的本岛。那本岛呢，大概是64平方公里，目前统计的结果是64块，但是这是1919年的资料了。那澎湖呢，整个面积是多少？ 如果在涨海水涨到最高的高潮线下了，总共面积是126.8611平方公里。
退潮的话是 164.1， 都很贵啊。应该九月十月就开始是风季了吧。一般我们若以疫情的传统的话，就是农历的八月十五，中秋过后，中秋过后就算淡季了，然后起风了。那中秋以前就算旺季。对对对，我们从四月下旬，从花火节就开始都旺季了，就是大概四到。那么现在前面这个地方呢，看一下这个尖尖这个地方呢，是澎湖的五星级饭店哦，叫做喜来登。哦，喜来登不是跟彭城和齐名的？哎，喜来登的话是2015。就好了，然后2016开始开幕哈，2016。但是呢，要其实这个新政的过程哈，一个也是蛮艰辛的。本来有十来个股东了哈，但是呢，他招了。哦，所以喜来登是蔡衍明的。对，他占了一半的。蔡衍明。那彭城是谁的？彭城就生人昌的。生人昌。所以他这一间呢，我们现在生人昌呢，在这边投资了30亿左右哦。它分为两个部分，一个是 shopping mall 的部分。叫 Pier 3，就是三号港，另外一个是 Discovery Hotel 哈，旅馆的部分，啊，所以说它是2018才好的，所以说这个房价比喜来登还贵。那么就跟今天早上还在买。所以它的房价比喜来登还贵哦，因为它是最新的、啊。可是我看人家说喜来登的早餐比较好吃，彭城的早餐比较好吃。嗯，我看网络写的，各有特色，因为他们两边的比较。对，但是彭城的饭店比较棒。比较新，而且离市区近啊！你这一段，你要这里都，而且我直接就可以去免税店，对不对？对对对对，它是通的，对不对？那在旁边啊，对，通的啊。那是我去买的时候，然后出关的时候在哪？对啊，你要有航班卡，所以等一下航班卡会分给各位。叫我们来结账几条，可以吗？嗯。哦，我们等一下去确认好以后就出来，我们继续走一走，然后再去吃饭。饭店在这边吗？对。啊，这个是 Pier 3，我们说的三号港在这里。我知道，但是这就是饭店哦，对啊，饭店在前面。Dan ini sudah sampai penginapan hotel bintang 5. Ini turun dari hotel langsung ke kamar-kamar dulu istirahat dulu. Kita sampai hotel.101, 101, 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 Lihat itu ada kapal-kapal perahu. Besok kita mau jalan-jalan naik itu. Besok kita mau. Dan kamarnya sangat luas sekali. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu. Terima kasih.